Terdengar. Kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama saudara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, sebuah cerita yang berjudul Calo Tanah. Yang berjudul Calo Tanah. Selamat menyaksikan dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan. Terus main dulu dikit, dikit. Ya, si Arjun sebutannya, Beranan Simpang Empat nih orangnya. Gede ambek nih si Arjun anaknya. Waduh, gede ambek jago. Kenapa lu gua bilang gede ambek ketawa ketiwi lu? Ini ngomong sama dia nih. Ngapain ngeliatin gua lu? Ini rokoknya. Gua ngomong pakai ngerokok segala lu. Lu nggak tahu di depan lu siapa? Jagoan. Jagoan gua. Ya sampai gua gambarin pindah agama lu. Digambarin pindah agama. Wah. Bacok. Bacok lu. Ayo. Siapa dia namanya lo? Hah? Namanya siapa dia? Dia. Iya. Mandor Rahmat. Oh, namanya Mandor Rahmat. Iya. Bukannya si Tamat. Bulu kuli, dia mau bulu kuli. Oh, pantas lu berani sama gua lo. Iya. Bahaya itu. Waduh, bahaya dok kalau nancep dok. Iya. Gua lupa dok. Lupa ya. Golok gua kalau belum gua suruh masuk kagak bakalan mau masuk dia. Oh. Punya nama dia dok. Oh, jadi ada namanya. Ada namanya golok gua. Siapa itu? Namanya si Jablay. Wah, wah, wah. Siapa itu dia dok? Hah? Siapa itu? Tahu Bang Surya itu. Bang Surya nih tuh dari orang Neroktok. Mau kemana itu? Belum selesai, udah mau pulang duluan aja. Gua masukin dulu dok, golok gua dok. Jablay, masuk ya. Waduh. Wes. Nurut apa kata gua? Golok gua. Pusing dok. Pusing kenapa jagoan? Malah gua pusing malam ini dok. Pusingnya kenapa? Sama calon mertua gua. Punya calon mertua? Punya gua calon mertua. Siapa? Namanya? Iya. Siapa? Lupa lagi gua nama calon mertua gua. Sukma kali. Yes, Sukma. Pasol. Orang Jawa dok, calon mertua gua. Oh, tukang ketoprak kali ya. Tukang ketoprak lagi, tukang lato-lato. Pengen tahu gua. Waduh. Setiap pulang kondangan dia ngomongin gua terus dok. Oh, ngomongin apa emang? Setiap pulang kondangan ngomongin gua. Ngomongin bagaimana? Ngomongnya mah begini dok. Iya, iya. Ya orang. Apa sih mendem itu? Oh, apanya kali yang kepen bodoh kali. Iya, ini hari ingatan siar. Belum tengok pandai kawan mokir pendapat selagu-lagunya. Thank you. Arjun tes pendapat tidak kurang suatu apa. Baik samper pandekawan. Rasanya mau tampilkan ke bayar nih, bayar 4 kilo nambah 2 kilo, jadi 6 kilo, ngurangin nambahin. Oke lagi ya. Ada. Wah, orang gagu ketemu gagu ini. Rokok sebatang duitnya 300. Oh, bukan duit, rokoknya 3 bungkus. Oh, iya bungkusan kecil, bungkusan kecil itu. Oh bukan. Disiksa amat gua ya, mudah-mudahan sampai pagi segagu terus. Aduh. Bang Kumis, bisa ngomong ya? Nah itu dia, huh? Ngelihat duit bisa ngomong, obatnya ini rupanya orang bisu ya. Antongin, makasih Bang Kumis. Yang dari Gang Putri, mudah-mudahan rezekinya bertambah. Enak dok, rokok dari Bang Sahrul, kawan kita PKLB. Bener. Rokok mereknya baru ini dok, baru sih enak ini rokok tapinya. Rokok apa ya? Pakai ada depannya on begitu sih. Oh, rokok on. On. Belakangnya tapi on bool. Rokok apa? On. Bool. Ini dia nih. Waduh. Rokok baru. Mau lo? Doyan dia. Iya, apa juga diisap dok mudah-mudahan. Iya. Besan gua ada masih, besan gua Bos Didit. Ada. Ama Miss Cici. Ada. Yang punya JB. Ada. Jaya Bersatu bersama. Ada. Oh, udah misahin deh bang. Ini mau rokok yang ada kapasnya. Rokok yang ada kapasnya. Tuh. Besan dok. Ya besan si besan nggak apa-apa, diambil aja orang ngasih rezeki mah. Lumayan dok. Iya. Kantongin dari besan gua Miss Cici. Bagi dua tuh. Ama, belum, ntar kalau udah banyak baru bagi dua. Ucapin besan kita Bos Didit yang punya JB. JB. Iya, yang punya kayu besar. Kayu besar. Semoga rezekinya bertambah. Amin. Iya. Kampung apa nih dok? Tuh Bos Didit. Nih kalau gini duit bebeneran dong nih. Nih, iya benar. 50 rebai. Rebai. Bos Didit besan gua dok. Ingetin tuh. Kenapa? Banyak kawan, banyak besan, berkah hidup dok. Banyak. Iya, apalagi nih PKLB. Tuh Pak Haji Ali sama Ibu Haji. Betul. Udah ngerogoh. Oh, ngerogoh duit. Buat maceplek. Ngerogoh duit. Udah ngerogoh. Iya, ngerogoh duit. HP-nya bunyi. Ah, ngerogoh apa kali ini Pak Haji Ali? Ada yang dibetulin kali. Iya. Kapiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Tahu lu? Iya, iya. Berangkat ke sarang, tengok rumah tangganya. Ini malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Yaelah, enak ini, enteng rasanya ini. Ya pesta dok. Ya. Lu tahu? Bapak Dokter Iya. Ahmad Yani. Iya. Satu kelas sama gua. Oh, sekelas. Waktu sekolah. Hebat. Berhubung derajat ketinggian dia. Iya, iya. Bareng dok, sama-sama di S. Sama. Ngambil jurusan S2 gua. Waduh. Pak dokter S3. Lulus. Lo kamu lulus dong, makanya jadi dokter. Dokter Ahmad Yani. Iya. Tuh barengan juga sekolah dok. Iya. Sama Pak Lurah. Yang sekarang nih Pak Lurah Mudari. Iya. Kenal lo? Hah? Orang bijaksana dok. Oh, siapa yang kenal dia? Temen dok, sebangku sama gua. Iya, iya. Sekolah. Waduh. Bareng bertiga. Waduh. Duh, lah gua. Satu sekolah. Satu sekolah. Iya. Dia duduk di dalam kelas. Iya. Gua dagang balon di luar. Wah, temannya si Jabla itu. Atau yang penting mah bareng aja sekolah. Tuh. Oh, benar. Siapa ini? Tuh, keponakan gua Miss Ani tuh. Samperin dulu. Celamitan minta nambah lagi pelan-pelan. Miss Ani tuh, Om. Tuh bapak aja tuh. Mertua kagak. Ini keponakan onon. Oh, ini keponakannya. Ini keponakan. Ini keponakannya. Ononcingnya. Ononcingnya. Iya. Iya, benar sama hampir mukanya mah. Sampai di mana dok tadi gua dok? Tahu. Lupa gua juga. Iya, yang namanya Lurah Mudari orang bijak dok. Betul. Hah? Apalagi yang namanya jurtulis Endro. Jurtulis Yadi. Iya. Kawan juga dok. Cuman saya. Apa? Rokok belum sebatang aja. Oh. Iya, mana dia? Mana dia? Nyariin tadi Jaro Herman ada di samping itu. Kemana itu? Iya. Mana tuh? Papa, ditawarin aus enggak tuh? Ini buat saya. Alhamdulillah. Hah? Goyang. Lah, yang goyang udah tadi entar. Kita mah biasa aja lah. Iya. Minuman mahal dok, Proladona. Prolodon di nah lo apa dok? Mau bisa baca lo? Maradona. Ya lu PA gua geblek dah. Maradona pemain sepak bola. Gua nitip dok. Nitip deh di sini. Tenang, di sini mah aman. Pokoknya diamanin aja. Iya. Aman dok kalau gua nitip sama lu. Biar. Waduh kalau sama tukang keset bahaya. Tuh Bang Kumi. Oh. Bang Kumi. Iya, banyak kawan mah dok, kumpulin aja dulu. Banyak kawan besok. Kan ini hari Senin besok deh. Iya. Ya. Iya. Motor gua 2 bulan lagi dok. Waduh. Motor gua 2 bulan lagi. Impas. 2 bulan lagi. Iya impas. Ditarik sama Soru. Ini orang nggak setor-setoran. Tuh Bang Surya. Aduh, benar. Tuh. Atuh Bang Surya nih, atuh. Iya. Waduh, besok kita datang. Iya benar-benar. Di sini aman di sini. Dok, ya. Waduh, teman-teman kita besok dagang beginian dok. Aman di sini. Ini yang merah dok, gua tahu dok. Iya. Yang merah ini minuman pantat. Pantat apa ya? Oh pantat, pantat. Yang ini nih, yang putih Sprite. Iya. Nih gua nitip lagi, Dok. Nitip. Gua percaya sama lu, Dok. Aman di sini mah. Iya. Yang jaga juga berapa orang tuh. Iya. Iya. Aman. Ucapin, Dok, pemberian teman-teman kita. Walaupun apa adanya, kecil besarnya. Betul. Alhamdulillah. Iya. Moga-moga rezekinya bertambah. Iya. Iya. Allah kasih kesehatan. Amin. Keberkahan. Amin. Iya, biar PAP gak bisa gue baca bismillah sama, Dok. Iya. Ya, yang namanya maceplek guyon humor sudah pekerjaan. Lu tahu yang sekarang ini, Dok? Iya, iya. Kehidupan gua benar. Mundar mandir sama kawan gua bertiga. Si Arjun. Iya, iya. Abang gua Bang Bose. Gua nyalok, Dok. Nyalok. Nyalok. Nyalok apa tuh? Yang namanya nyalok tanah ya apa aja. Yang misal kata gua punya bos. Nah, kebenaran ya nih. Pergudangan kan banyak. Iya, kebenaran kalau nyalok tanah mah. Nah, terus ada lu. Saya mah tanah saya sedaon no di kampung Daon no. Oh, tanah lu di kampung Daon? Sedaon. Sedaon? Iya. Wah, hebat lu, orang kaya berarti lu, Dok. Enggak, tanahnya sedaon gini daun lebar segini doang. Gua kira lu tanah lu sedaon di kampung Daon kali. Atau sedaon mau buat apa? Yang namanya nyalok, Dok, ada senangnya, ada juga rumitnya. Iya. Keselnya ada sama temen. Gimana tuh? Sekarang ini gua nyalok, Dok. Iya, iya. Dibokong sama temen gua. Wah. Iya, ke situ. Gua yang pegal, Dok. Iya. Bang Bose juga pegal. Ya, yang namanya itu mau udah hal biasa, Dok. Iya. Yang penting kita minta sehat aja. Iya. Sekarang ini, Dok, sebelum gua berangkat ke rumahnya Bang Bose, tunggu kawan gua si Arjun. Gua mau buka langkah gedor bumi, lempar ke pelan bagaimana mestinya. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari ini boleh lama di rumah tangga, Dok. Tunggu pada kawan siapa yang datang. Sampai di rumah si Ceplek. Keluar lu. Kawan lu. Ya. Gua tungguin. Lek. Gua sampai. Thank you. Kirain lu mau nyambut golok bego. Tadi aja mah mau gue cabut tapi keras. Oh, golok lu keras. Keras. Syukurin. Bagus kalau begitu mah. John, Apaan lu? lu. Nah dulu gua lagi nyari napas gua bego. Nah, napas lu nggak layak kemana, Jun? Au, kemana napas gue ini? Nah lu? Udah lu ngomong PA, gua nungguin. Katanya lagi nungguin napas lu. Maju. Maju Ali tuh. Di, tahu Pak Jali. Siapin. Pagi. Kasih Pak Haji, biar sehat Pak Haji. Amin. Itu jangan dibawa pulang lagi Pak Haji. Iya. Buat tadi apa tuh? Duit. Apanya? Buat setoran tuh. Setoran apa? Atau lu? Lu ngomong nggak punya utang sih. Wah, Setoran apa gua? Ya motor gua udah dicari. Berisik amat rumah lu. Tukang kue putu lewat. Bego nih. Anak Pak Jali. Atau orang lewat diparahin. Atau lu gua kaget. Atau gua lurah kali, lurah mudari. Loh, lurah udah nyiapin buat lo. Oh, nyiapin duit? Dikit lagi dianterin. Iya, nyiapin duit. Dianterin kurung batang buat lo. Ay. Ah, lu yang bener, Jun. Masa gua dianterin kurung batang sama Pak Lurah? Nih, kopi nih baru datang. Gua keluar kopi pada datang. Iya, aduh kehabisan dah. Ya. Habis sama panjang ini mah. Iya, asal kita keluar kopi datang. Biarin. Yang penting mau kita sehat aja. Iya. Tuh. Ay. Ji. Lihat mana ini? Yang gua ngeliat belakang. Iya. Ya, habis sama si Hasan udah. Udah jarin nggak apa-apa, si Hasan giginya habis ini makannya pisang dong. Nah iya, dia mau makan kacang nggak mempan. Ya, giginya habis. Lah. Ya. Ini begini. Besok gimana? Besok mau ya gimana lagi aja udah. Mati lo sudah lo. Cih, atau mati panjang misal kita kurang hati sinar terang. Udah. Tujuan apa datang ke rumah gua lo? Tujuan gua? Iya. Datang ke rumah tangga lo. Iya. Iya. Tuh. Ada yang ngebagi. Woi, PW. Atuh. Waduh, sampai kaget saya ngedadak panggung. Waduh. RW satu. Untung gua agak kesewan. Iya, sawan PA. Oh. Semangat makan nasi sama daging ayam. Kenyang itu mah PA. Iya, mau garam mah asin PA. Ple. Iya. Kan tadi nanya sama gua. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga. Nah, itu. Bukan begitu? Iya. Dengerin nih. Gua dengerin dah lo. Lu dengerin kalau gua ngomong. Lah iya, gua dengerin. Tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Ke rumah tangga gua. Gua mau minta pendapat sama lu. Pendapat apa coba? Pendapat apa coba? Ji, ini anak. Iya gua ya. Gua mau minta pendapat sama lu. Iya, lu kan datang ke rumah gua nih. Iya. Dari jauh. Betul. Sampai ke rumah gua. Iya. Lu minta pendapat. Lu nggak usah nangis. Buset. Gua bukannya nangis, gua nanya lu. Gua mau ngajak lu dah. Mau ngajak kemana? Ini biar singkat, biar padat, gua mau ngajak lu. Mau ngajaknya kemana? Ke rumah pimpinan kita. Bang Bose? Iya. Emang lagi gua harap-harap lu, Jun. Oh, lagi nunggu gua? Ya, datangnya lu ke rumah tangga gua. Iya. Kita kan udah lama nggak ketemu nih. Nah, betul. Nah, selama kita berbisnis di kampung anu, no. Iya. Di kampung apa namanya? Babakan. Iya, betul. Hah? Sekarang kita kan jarang ketemu sama Bang Bose. Jarang ketemu sama Bang Bose. Ya, kebetulan lu ngajak. Iya. Nih hari Bang jangan lama di rumah tangga gua. Kita runding di sana dah. Kita runding. Minta pendapat bagaimana selanjutnya sama dia. Ayo dah berangkat. Berangkat duluan, gue iring lu. Baik, nih hari. Berangkat iring si Arjun ke rumah Bang Bose. Terima kasih Pak Jeli semuanya ya, biar pada sehat. Berangkat. Bangku aja sampai takut. Mau nyumpet ke kolong bangku. Aduh, giginya rontok lagi. Siapa itu yang ngatain gua, Dok? Siapa? Itu tadi yang ngatain gua. Tahu-tahu begitu. Itu di depan pada ngatain gua. Ngatain apa emang? Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Sembarangan aja. Sembarangan aja. Si Bose lah mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Buset. Gua kepret lu sampai ke Pak Waji lo. Lumayan nggak berongkos. Iya, saya yang bernama si Bose. Pekerjaan saya sehari-hari bisnis. Bisnis dong. Bisnis ya. Kerjaan gua bisnis. Iya, bisnis apa tuh? Yang namanya orang cari uang buat pengempanin anak istri apa juga dilakonin. Benar begitu? Iya. Bisnis gua. Iya. Bisnis tanah. Waduh. Iya. Bisnis perempuan. Iya. Waduh, bisnis juga ya. Perawan gua bisnisin. Waduh, benar. Yang penting duit. Ada janda miring, ada yang mau gua bisnisin. Yang penting duit. Miring janda kayak bagaimana itu miring? Ada janda mah kan orang nggak bener, makanya gua kata miring. Oh. Janda mah orang nggak bener dia mah. Kalau bener mah dia nggak mungkin janda. Oh begitu? Lah iya lah, orang nggak punya laki berarti nggak bener sama lakinya. Oh iya bener. Ya janda nggak bener namanya. Nggak benar. Nggak bener. Gua bisnisin mau gua mah. Nenek sakit perut ke dokter gua bisnisin. Lah si Bose yang penting mah duit teman sekarang mah. Benar iya. Busak nenek kedodoran yang gua bisnisin gua mah. Waduh, nenek. Gua bisnis dari tahun 83 doh. Waduh. Si Bose. Didadap punya keuntungan waktu itu masih murah. Iya. Punya bisnis gua di Dadap. Waduh. Aman cek botak. Itu dia. Ini tetangga dia nih. Mana orang nggak tinggi, palanya botak, hidung monong, hidung mau. Waduh. Nih, tetangga dia. Punya keuntungan gua di Dadap. Iya. 26 juta. Waduh. Motor gua tiap hari bensin, sleter. Kata bini gua, "Bang, mana bang? Udah setahun gua nembus-nembus." Tenang neng, lu aja udah ntar gua tembusin. Malam Jumat lu siap neng, gua tembusin. Iya. Gua minum jamu kutu bagus encap menong geng. Gua katrikin malam Jumat anak gua sampai 5 sih. Kang Romo nggak dengerin. Iya. Bisnis dapat 26 juta. Iya. Dia mah pada dapat duit surang 30 juta, surang 15 juta lah gua dikasih cuman 800.000. Adil nggak kalau begitu kawan? Waduh. Nggak adil. Nggak adil. Iya. Dia surang 15 juta, lah gua cuma dikasih 800.000. Waduh. Gua beliin durian-duriannya magel. Satu durian muda yang gua beli rupanya magel. Iya. Nah sekarang gua bisnis. Gua pindah dah di sono karena gua dikecewain sama kawan. Iya. Sama cek botak tuh. Iya. Ini bukan bohongan, beneran doh. Beneran ini. Iya. Gua bisnis. Tahun 83. Di Kosambi gua bisnisnya dari Iya. Buset, bener gua pada ngonyong-ngonyong. Sial banget. Bisnis gua di Blok Asin. Blok Asin. Tuh sampai Kampung Gagak. Iya. Sepatan gua bisnis sekarang. Benar. Kata bini gua, udah bang, jangan bisnis abang. Abang gara-gara bisnis bukannya abang dapat untung, tanah sendiri yang dijual. Gua jual tanah gua yang di Tegalalur, menceng Tegalalur gara-gara bisnis gua. Iya. Nih makanya terakhir bisnis gua. Aduh, ya baik, sebelum kawan sampai ini hari kir pendapat bagaimana mesti. Barang siapa yang sampai. Temen gue jalannya ngegang dong. Iya, kebanyakan di Shangri-La sini anaknya. Mencetnya jatuh lagi. Iya, dasar emaknya coket dong. Apaan lo? Ibu. Itu tadi barusan jalan lu begitu amat. Jalan gua? Lah iya. Kenapa sama jalan gua? Masalah buat gua. Masalah apa lo? Jalan jago jangan begitu. Jangan. Habis bagaimana, bego? Lo jaga jalan jago kayak bebek memerit lo. Coba gua liatin jalan lu. Tegak pasang dada. Bapak. Apalagi kita seorang pembisnis. Pembisnis. Lah iya. Coba jalan lu gua liatin. Lu liatin jalan jago. Oh. Tegak. Kakak. Begitu. Lu liatin jalan gua. Jalan jago. Dada ke depan. Dada ke depan. Siap. Siap. Iya. Udah nggak salah dok. Iya. Iya. Cokek Joun bininya emaknya. Hei. Mana rumahnya? Ini rumahnya. Iya. Ini namanya kita jawara. Jawara. Jagoan. Jagoan. Pembisnis. Pembisnis. Andai kata nih pintunya gua ketok. Nah. Keluar orangnya. Keluar orangnya. Apain? Pukul. Pukul. Ya. Oh. Tes. Kita tes. Kita tes abang kita. Pakainya 23 aja itu. Suaranya mah ada tetamu, Dok. Tamu gua kali yang perjanjian gua mau melihat tanah. 23 terlepas. 23. Gua lagi tungguin kawan gua belum pada sampai, Dok. Kawan mah banyak, cuman yang aktif tinggal 2 orang, Dok. Benar. Yang aktif. Ya. Nih gua tungguin dah kawan gua, Dok. Iya. Waduh, Jun. Si emaknya masih ada aja. Jangankan kita berantem. Jangankan berantem. Berebak aja kita kabur. Tangan mau berani pengen mukul. Tangan mau berani pengen mukul. Lu bilangin kalau tamu gua di dalam. Emang nih. Lu nggak tahu gua nih. Si Gose. Gose. Kerjaan gua bisnis. Bisnis. Si gila aja gua bisnis. Si gila lu kenal lu. Gua bisnis ini teman-teman perempuan. Hai. Gua nungguin kawan gua, baru gua sampai. Buta kali mata. Si Kepe sama si Agung. Si Agung nggak kabur di sini gua dimakan dia. Ya emang lu binatang. Gua tungguin lama tuh anak. Kalau kau duit mah cepat. Sial bener. Nih si Kepe nih, yang gua lagi sewot aja gua. Si Kepe. Bisnis bang meledak, sama petasan meledak. Bisnis bang meledak. Bang besok kita bakal meledak. Dekat sama kita petasan kali. Siake. Kayak gini belum pada nyampe. Udah ngajar bener. Gua tungguin lu dong. Ini namanya juga orang nyari kerjaan begini, Dok. Iya. Tungguin aja, Dok. Kalau jagoan nyampe. Iya. Waduh. Mau kasih kopi udah dia. Jangan disediain kopi. Kita mencoba keberanian lu uji. Gua uji. Lu uji. Sama mancing. Gua yang berani belakangan. Gua yang takut keluar. Kalau kagak ada yang berani, lu sama siapa? Ini belum. Ya. Si Arjun, Dok, asal digerentak lari ke sono, digerentak lari ke sono. Bang begitu dong bayarannya 600. Sial nih anak nih. Gedean dia. Hadapin. Gimana lu ngadepin? Tambahin nanti. Deketnya ngagetin gua. Tuh anak dia masuk ke rumah gua. Hei. Kacamata lato-lato bini gua itu. Waduh. Berantem. Kenapa lu bau sikat ya? Hei, setan. Dia pakai kacamata hitam. Waduh, pasti sih ngomong gelap, atau gelap kacamata hitam sih. Kacamata siapa ini lo? Gua pecah nggak ganti. Waduh, setan bener lu. Dasar nggak punya pikiran hornet. Dasar babi. Babi ini jangan ke gua. Kopi dimakan sendiri, ya, kurang ngajar bener. Mana kopi? Itu kopi. Buta bener matanya yang begini nih. Jangan ngomong-ngomong buta, setan. Gua makan pisang dibilang kopi. Wah, aja kata gua jangan ngikut, bisnis ngikut. Yang udah juga kuat, anu gua malah habis 2.000. Ujungnya mah pada ngitunginnya tiap hari malu. Tenang, dapat keuntungan sama 100 juta. Duailah. Ntar kita beli sepeda yang nggak ada mesinnya. Iya. Tuh. Malu besok gua dapat lagi di sono minggu depan, bulan depan. Udah bisnis 500 juta udah kan lumayan, terus beli baju ya, baju hujan kata gua. Bisnis baju hujan. Iya, baju yang penting ada yang hujan. Bukan, yang bernak-bernik. Wah, kalau misal kata abang bininya punya baju hujan, bisa dikepung-kepung sama yang pesta. Pikirin, umur udah tua lu. Umur udah tua masih mantap aja. Lu kalau ngomong enggak lu belu. Apa lu? Itu kan bapak lu. Baca istighfar. Gua suruh sekolah, gua suruh ngaji. Biarin gua mah bisnis. Udah terlanjur gua, yang penting gua bisa ngampanin lo. Sekolah apa bego, hari Rabu, hari ini libur sih. Ini lo kok tanggal merah mau masuk sendirian di sekolahan. Ngeblok nih, udah gede tuh bangka tolol. Gua suruh sholat Jumat, Don, sholat Jumat, hari Kamis udah berangkat. Lu bakal jikir lama, gua mau di masjid. Lu mau kemana, Jun? Kata bapak saya suruh sholat Jumat. Atau Jun, ini hari Kamis. Balik lagi. Waduh, PA juga nih anak nih. Sholat Jumat sih lu hari Kamis udah ada di masjid. Siapa yang datang pertama itu pahalanya gede. Jadi gua datang dari hari Kamis, biar gua datang pertama. Woi, khotbahnya sama imamnya datangnya besok. Masa lu hari Kamis sudah berangkat? Ih, keraja udah mentang-mentang ada calon mertuanya tuh yang hidungnya pesek. Udah ngomong mulu, umur udah tinggal pendek lu. Pikirin, warisan anak lu banyak, bego. Baca itu, baca istighfar. Anak banyak, udah umur tinggal mau mati doang lu nyiapin warisan. Lah anak cuma bini tua, gua anaknya 5 lebih muda beribat, lu anaknya 2. Pusing-pusing amat lah, lu pikirin ibadah, banyakin. Lu udah tua banyakin ibadah, gua masih lama, gua mah. Waduh, umur gua masih lama mikirin gua. Berteman masih kepe jadi begini nak nih. Oh, ajar. Setan bener. Tuh. Bego nih. Bapak juru tulis. Bapak juru tulis. Iya. Bapak Ahmad Yani. Iya. Oh. Terima kasih Bapak. Ahmad Yani. Terima kasih Bapak. Nih gara-gara lu mau mati nih. Waduh. Bapak dokter tuh disuntik mau lu. Lu disuntik mau lu. Atau lu ngelawan sama orang tua. Tuh, ini baru lu mau mati dong, belum lu mati beneran nih. Waduh. Atau kalau gua mati sumbangan sama lu dibawa semua sama lu. Gua habisin sama gua duitnya buat beli baju. Terima kasih Bapak Saibul Hajat. Terima kasih. Ucapin tuh. Ucapin. Ucapin lu. Temen gua diluluin. Gara-gara duit nih anak sama bapak pada berantem. Loncong nih begini nih. Lu. Anak siapa kali ini gua gamparin lu. Ucapin terima kasih. Atau ucapin terima kasih. Terima kasih Pak Dokter. Biar badannya sehat, panjang umur, banyak rezeki. Tuh, kalau sakit mah berobat ke dokter, jangan ke dukun, bego. Berobat sakit ke dukun. Ngomong tuh lah. Males gua ngadenin dia. Waduh, dapat duit mah males katanya. Ini anak emang nih. Ntar kalau duitnya jatuh, biarin aja. Dua rakanya udah banyak, setiap panggung si bapaknya diluluin mulu. Dua rakanya banyak udah lo. Lo lebaran besok mana? Telapakan bapak kakinya tuh bapak lo, telapakannya lo guntungin, lo nyok. Diam. Gua juga marah. Marah lo. Lah iya, apa-apaan? Lah bini gua katanya pentil tetenya kayak jabu medek. Zap. Lo maju. Untung gue lihat muka lu tuh. Bego lu, tolol. Sama golok takut. Sundul. Golok aja takut lu. Lari. So kemarin si Kepe. Dulu. Lu kenapa dulu? Kalau sama duit mah lu nggak pakai dulu lu. Udah sewot aja. Minta duit sama gua lo buat kawin. Gua kasih pen lo. Minta duit sama gua dong, buat kawin. Iya. 5 juta. Pembisnis. Iya, namanya gua juara kan. Iya. Gua kasih. Ya amat lu, lu lagi percaya omongan dia. Lo mau kawin nak lambat. Lebih ini udah bunting 8 bulan baru laporan. Dibacain. Orang-orang mah bini. Pertama kenalan, lu lamar sama bapaknya, lu nikah walaupun secara adat kampung. Tuh, jangan bini udah 8 bulan lu baru laporan sama gua. Malu-maluin gua aja. Malu-maluin aja lu. Ma tetenya gede kayak balon. Dengerin John. Bini tetenya gede banget tuh. Ngemuasin kutang tete itu dia. Dengerin John. Sampai mulus kalau ngomong sama gua bang boce. Tetenya kayak koyakan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Itu kan tete ada ya koyak-koyakan. Ini bisa ngomong baru sekarang nih. Udah bohongnya nandes, pelitnya nandes. Ngopi nih kalau datang tamu. Bekas dia kopi dijemur. Dijemur aja. Disediain lagi buat temen datang. Pelit amat. Kan orang pelit. Katanya gue dibagi duit 5 juta buat kawin. Lah, bini gua sakit aja, sakit perut cuma dibeliin Supatetra dulu. Supatetra juga bagus obat namanya. Bagaimana Supatetra obat koreng? Lah kan gua suruh bawa kemarin lu kepada Dokter Ahmad Yani. Kenapa bini lu seret-seret? Sekarang begini, besok gimana? Besok kita pindah lagi tuh. Udah ambaknya nih. Pak Dokter, nih ngomong-ngomong panggilan tinggal berapa duit nih, ngublak balik mulu ngambilin panjer nih. Sewot ya. Anjir udah ambilin mulu. Tinggal 4 juta, tinggal 4 juta. Atau tinggal 4 juta orang 70 kebagian sering 15.000. Tadi mau gua nggak datang, gua kalau nggak ke dokter, gua nggak datang 15.000 naik Grab juga habis. Habis, nggak cukup. Ini begini, kita bisnis di Blok Asin, gagak. Blok Asin mana? Itu Blok Asin. So tahu Blok Asin. Tahu. Pen calon mertua gua orang situ. Orang situ. Ini telapakan lebar kakinya. Ya terus bang, kita bisnis. Bisnis sampai daerah Gagak. Sampai daerah Gagak. Sepatan. Sepatan. Nah, ini yang di Sepatan nih. Yang di Sepatan. Ya maksud abang? Kita bisnis punya keuntungan 2,5 miliar. Waduh. Itu bukannya duit lagi bang, itu mah udah karungan itu. Nah, kita bisnis sama Bang Kilap. Nah iya bener. Punya keuntungan dia pihak pembeli nah, dari bosnya. Betul. Kita pihak penjual orang kampung. Kita pihak penjual. Bener juga bang. Tapi kita baru dikasih 0,5 juta bertiga. Wah. Yang 2 M lagi. Nah sekarang lu gua mau ajak ke rumah bosnya Bang Kilap. Kita tanyakan masalah hal itu apa udah dibayar apa belum. Kalau belum dibayar kita perhitungan sama bosnya. Nah, kalau misalnya udah dibayar kita perhitungan sama Bang Kilap. Ini yang kita tanyain bang, kan dia benar punya bos. Kita kan dari penjual nih. Keuntungannya kan bukannya banyak-banyak lagi tuh keuntungan. Masa kita cuma dikasih 500.000? Nah, makanya begitu. Sekarang ayo kita berangkat jangan lama. Bener-bener dah. Ayo ke rumah bosnya Bang Kilap. Ayo Jun, kita berangkat. Baik ini hari berangkat iring anak buah. Ngapain lo? Senyum-senyum di depan gua. Mau rasa dia doang sama gua. Iya. Ketimun suri gua dua beronjong kagak dibayar. Kalau ketemu di jalan tenang per tanggal 2 Juli gua bayar. Waduh. Sekarang udah tanggal 19 kagak dibayar. Waduh. Belum tahu gua ya. Si Gaper yang terkenal jadi calo. Oh, waduh, calo lagi aja. Bukan calo motor. Calo bukan mobil. Calo mobil, bukan. Calo tanah. Waduh. Hebat. Iya, kalau tanah Bengkong mah gua caloin. Pengen tahu. Pengen tahu tanah Bengkong dicaloin. Yang udah gak udah gua ke Cipinang masuk. Keluar lagi. Keluar gua sekarang. Gara-garanya di belakang rumah gua ada yang ngejual tanah. Waduh. Gua periksa aja yang namanya gua calo dok. Gua lihat luas, kalau nggak salah ada 1,5 hektar. Gua punya bos, gua bilang sama bos gua, bos, ada yang jual tanah di rumah saya. Kalau nggak salah luasnya 1,5 hektar. Bayar per. Begitu dibayar diukur cuma 100 meter dok. Awalnya bego kali. 100 meter masuk 1,5 hektar itu beda. Tahu, makanya jadi calo sekarang mah harus jeli mata, otak terbuka. Waduh. Begitu gua mau ngasih tahu. Lu mau belum ngerasain sih di Cipinang. Cipinang dekat Sepatan. Di Sepatan mau apa kayu bongkok? Bebangusannya risak. Nah, begitu gua keluar dari Cipinang, gua jadi pengangguran dong. Waduh. Pengangguran gua. Hebat. Apa pengangguran hebat? Mana bini gua mau beranak? Mana anak gua pengen beli HP? Waduh. Iya, gua kayak orang kebingungan dong. Iya. Mau dagang gua nggak punya modal. Waduh. Mau kerja di PT jadi karyawan gua nggak punya ijazah. Iya. Nah, di situ gua mengingat punya kawan. Punya kawan gua. Punya. Punya. Di mana tuh? Dikata kawan udah ngaku saudara sama gua. Gua juga begitu sama dia. Anggap aja saudara. Iya. Iya. Dia adalah di bidang percaloan udah luar biasa. Waduh. Nah, gua berangkat dah, gua temu sama gua. Udah kenal lo namanya? Iya, lo juga dikasih tahu. Iya, yang namanya udah ngegeletak. Waduh. Di koran, di majalah, di HP Android itu namanya udah ngegeletak dong. Waduh. Tinggal ngebungkus doang. Nah, udah tahu lu orangnya? Siapa? Si Kilap. Waduh. Iya, kawan gua itu, teman sejalan. Kadang gua sedih jalan sama dia. Sedihnya kalau kagak hasil dong. Iya. Iya, rokok sebatang berdua. Waduh. Kopi segelas berdua. Hebat. Iya, sering join. Lu mah hebat aja lu. Waduh, gimana gua caranya supaya dapat duit? Iya. Zaman sekarang ya namanya ngerampok takut ditangkap. Iya jelas. Lari ke Cirebon ada polisi. Lari ke Palembang ada polisi. Palembang? Palembang ada. Palembang? Ada polisi. Dekat Kalibaru. Palembang Kalibaru, gua lupa nih. Kalibaru mah deket Kili Miring ya rumah gua itu. Ada tuh. Ah, kalau saya cerita bukan wayang kulit. Belum sampai saya kawan yang bernama Kilap. Periksa pendapat apa jadi. Gua sampai kesetanan. Jagoan. Ngeliatin gua loh. Iya nih. Gua telan dari kaki lu. Ah. Siapa yang nerap rumah gua nih? Iya. Masa calon rumahnya atap? Gua tendangin di rumahnya. Dia kira mah gua bebek memeri kali. Dia nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan mandarita. Merek Sulawesi aja mandarita. Bini mampus ya. Mertua modar. Mertua? Mati mertua? Yang siapa namanya? Nenek pecek. Tukang opak dia mah bukan. Tukang opak juga kaya. Mana jadi wetan sebau. Sebau. Di kulon sebau. Sebau. Di tengah-tengah. Ambreng-ambrengan. Aduh, bener. Udah mati. Sakit apa matinya itu? Nggak tahu, udah lagi ngegoreng tempe sih matinya. Gila, ngegoreng tempe aja pakai mati. Waktu itu ngegorengnya nungging dia. Iya. Nggak pakai baju, pakai kutang doang, talinya gede. Iya. Nungging begitu kancing kutasnya putus. Buset, tetenya kejebrus kan. Waduh. Mateng lah tuh itu mah. Mati. Bini lagi cakep bini mah. Iya itu bini mati sakit rambutnya ikel. Siapa namanya? Namanya si Sena. Waduh. Sena. Wah. Mati sekarang. Sakit apa lagi tuh bini? Nggak tahu, katanya mau udah stadium 4 apa berapa sih. Bini. Kayak gitu sampai punya anak satu. Oh, punya anak ya? Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? 17 tanggal 2 besok. Udah sedang itu. Gua mau sekolahin ke negara kincir angin. Negara kincir angin di mana? Lu mana tahu, ke tanah asin aja keder. Iya. Kalimbang. Oh, kuliah kali ya? Kuliah ngambil S1. Oh. Tahun depan ke Inggris ngambil S2. S2. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah? Enggak, dagang es. Iya. Tukang cincau. Cakep anak gua. Ngomong namanya siapa? Namanya? Iya. Emaknya lagi bunting 6 bulan demen sama Emeng. Jadi? Gua namain si Anggora. Aduh, Anggora. Cakep anak gua. Iya pasti ngambil ke bapak mah. Kemarin dilamar sama tukang bakul gua nggak kasih. Tukang bakul? Iya, orang curug mampir demen anak gua. Habis bakulnya gua tendangin. Nggak tahu kali dia. Nggak tahu dia anak jagoan. Waduh, waduh. Ngong Anggora. Waduh benar. Anggora ya. Waduh, anak mungkin gede aja ini anaknya. Iya. Waduh. Itu Laila, lu jangan nangis aja. Emangnya udah mati jangan ditangisin. Ntar bapak kawin lagi sama orang kohon. Tuh. Emang bapak masih laku? Ya bapak menong kayak beras Cianjur. Iya, beras Cianjur emang lu kata dia lah. Iya. Asal dipilih-pilih kan disendok aja. Ya udah. Bapak. Kenapa? Nong beliin celana apa bang? Emang gak pakai celana? Enggak. Coba bapak lihat. Nah, lu diapain itu? Melihat celananya? Iya. Saya ikut. Iya, gua pagi-pagi berebut bangku di sekolahan. Anak gua nggak dapat bangku, mau gua ubrak-abrik sekolahan. Ya dah. Orang-orang pulang main tidur di rumah ke sekolahan, takut anak nggak dapat bangku. Iya. Waduh. B-nya dapatnya paling depan. Tahu bapak, lu nggak dapat bangku gimana? Udah, makanya lu jangan ngadat aja. Mbak. Bapak. Tuh, anak rada idiot ini anak. Lagi mainnya bunting ya. Kenapa tuh? Gua ditangkep. Iya. Emang kalau gua di rumah gua tuain. Enggak begini nih anak. Idiot jadi ini anak. Kenapa? Tadi Nang udah nyampe ke sekolahan, disuruh pulang lagi, Bapak. Kenapa lo? Berantem? Berebut pacar? Ditagih bayaran, Bang. Bayaran? Anak jagoan mah nggak bayaran. Lah bayaran. Nggak buru-buru sekolahnya. Lagi ditagih bayaran lo? Ditagih, Pak. Guru laki perempuan? Perempuan. Bilangin sama guru. Ya. Bu, ntar bulan 3 dibayar. Tuh, Neng, tenang Neng, bulan 3. Jangan khawatir. Bulan 3, Pak? Iya. Januari, Februari, Maret. Bulan 3. Lah bener kagak bisa ngitung lo. Bulan 3 mak. Januari, Februari, Maret. Maret bener bulan 3. Lu lagi sama begonya. Ya. Bulan 3 ntar kalau bulan udah berderek 3 biji. Ya. Kali numbuk-numbuk juga gak ada ya. Udah dari mana mau bayar, kerja kagak gajian belum. Ya. Jangan nangis, jangan nangis. Jadi nggak usah bayaran, Pak. Nggak usah, gede-gede udah masih ngompol aja anak gua ini. Ilok masih ngompol aja. Kemarin bantal sama kasur nganyut. Orang masyaratin pakai syarat kampung banyak. Gua udah nanya sama nenek-nenek. Iya. Kalau anak ngompol aja obatnya apa? Kunyit apa kapur? Iya. Kata dia capung. Nah, bener itu. Gua ke sawah bawa sesapu. Iya. Yang kecil nggak ketemu tuh capung. Capung bapak kali. Ketemu yang gede yang matanya kayak jengkol. Capung bapak. Kayak jengkol. Gua mau pulang. Iya. Gua suruh gigit pusar anak gua. Bener itu bener. Nggak mau capung gigit pusar. Kenapa? Maunya gigitnya di bawah pusar. Capung renjana milih. Tongkrong begitu. Iya, padahal mau di bawah pusar itu bau sambuk rendem. Bapak juga sama kalau lagi tidur, serang megang melulu. Ya lu lihat tidur deket bawah lagi. Gua balik begitu ngulet, gua cabak lembek. Kata gua mah emeng, nggak tahu mah kilometer. Emang lembek? Lembek sih. Perasaan mah keras. Gua pakai tangan gua pakai cuci sama sabun Daya. Ya pakailah Daya, lupakan yang lain. Au. Udah jangan nangis. Pakailah Daya, lupakan yang lain. Au. Bapak. Lu pengen masuk pesantren, Pak? Nah, itu emang lagi bapak idam-idamin. Yang bacanya alif-alifan, Pak. Iya, yang eja. Alif 2 di atas an, alif 2 di bawah in, alif 2 tidak penbun. Ban dalam ditambah sama sabun. Jujama itu jujah. Bukan begitu, no? Ya, begitu bukan. Alif jabar el dal da pendu. Artinya? Kodok jengkel kadal ngadu. Kodok jengkel mau gimana? Nggak kebagian duit saweran. Ada. Mau pesantren lo? Mau, Mbak. Yang pakai jilbab? Waduh. Iya. Di mana pesantren yang bagus? Waduh, banyak sekarang, Mas. Di mana coba? Di Dadap, Kodok Jagung, Cengin, Gili Miring, tuh. Oh, yang lampunya kelap-kelip. Betul. Yang lampunya kelap-kelip? Iya. Jangan dong. Kenapa, Pak? Itu bukan pesantren. Itu tempat orang benerin busi motor. Bengkel lah tuh, Pak. Ya kalau udah nggak nyala, businya dibawa ke situ. Baru merebet dah. Oh, itu bengkel. Bengkel renjata. Ya. Jangan-jangan. Bengkel tempat ganti oli gitu, Pak? Iya. Oh, iya. Jangan ke situ. Kapiran lo bisa 16 jahitan. Iya, apalagi ketemu orang Ambon. Terus kalau yang bagus nggak ada, Pak? Nggak ada. Udah bantuin bapak yang enak. Oh, kalau begitu, Nong, usaha, Pak, ya? Iya, bapak pen nggak nembus-nembus, Nong. Nembus apa, Pak? Ya, masang pakong. Oh. Ayo. Pak. Hah? Nong usaha boleh, Pak? Boleh. Nong pengen dagang boleh? Dagang, bantuin bapak. Tapi yang berat, gua kasihan sama lo. Modalnya kecil, Pak. Oh, kecil, tapi untungnya gede. Gede, Pak. Oh, dagang apa, Nong? Dagang kacang basah, Pak. Dagang kacang basah? Iya. Emang kacang ada berapa? Kacang ada berapa rupanya? Ada 3 jenis. Kacang kering, kacang basah. Yang mahal kacang demek tuh. Kacang demek. Iya. Jadi lo mau dagang kacang yang mana, Nong? Yang enak paling basah, Pak. Kacang basah? Iya. Jangan dijual sama orang. Bapak yang bayarin. Gua geragot tuh kacang. Emang masih doyan? Ya, ada. Masih doyan? Hah? Masih doyan? Lah, sedih. Udah. Bapak sekarang jadi calo. Pak. Nong ngedenger Bapak bisa nyanyi, Pak? Enggak. Udah nggak nyanyi Bapak sekarang. Emang apa, Pak? Nanti lu kalau Bapak nembus, Bapak beliin motor. Motor apa, Pak? Yang setangnya tinggi, yang pantatnya gede. Nah. Ya, yang kayak orang baca koran. Iya pun, waduh. Mau lu naik motor yang kayak begitu? Mereknya apa, Pak? Tuh, jangan naik kayak begitu. Iya, mereknya apa? Mereknya Memek. Iya. Motor. Motor, iya motor. Mereknya apa? Memek. Bukan, Bapak, bukan. Pantatnya gede. Nmek. Ya Memek. Lu mau motor yang pantatnya gede, gua mah nggak bisa baca. Emang mereknya? Memek. Ih, Bapak, ih. Udah, lu mau apa? Orang pengen jadi biduan, Pak. Nah, biduan. Bener nih. Sawerannya banyak. Biduan. Biduan. Najis. Nggak demen gua punya anak jadi biduan. Kenapa, Pak? Apaan biduan mah anggap aja perampok secara halus. Iya, aki-aki duitnya udah mau mampus, duitnya diambil. Ketahuannya nyawer sendal selain sebelah lain. Masih diambil juga. Biduan mah mukanya doang cakep, hatinya kayak bidik kedonglong. Emang. Jangan. Rata-rata. Mendingan lu jadi dongdot. Nah. Emang kalau biduan sama dongdot lain, Pak? Lain, kalau biduan mah yang soek mulut atas. Yang ini. Iya. Kalau dongdot, Pak? Lu rasain aja. Tunjuk lagi nih, tunjuk. Apalagi lu ketemu orang Arab, mata lu bisa kekambingan. Mata kekambingan kayak bagaimana? Yang hitamnya nggak ada. Mati kali mati. Iya, kata gua mau mati, nggak tahu mau bareng gua tanya kenapa lu neng. Ngeunah. Orang Bogor rupanya neng. Tadi ketemu orang Ambon, sekarang orang Arab. Iya, dua-duanya. Mendingan lu belajarin ilmu bapak. Ilmu yang kuda-kuda ya, Pak? Enggak, kebo-kebo. Udah mari. Anak udah cari orang tua suka cengengesan. Jurus. Iya, Pak. Lu liatin melotot. Melotot. Perhatiin. Ajarin orang tua mah cengengesan melotot. Iya, Bapak. Bapak boleh dikata jurus yang Bapak belajar dong? Ya. 40 hari 40 malam Bapak nggak makan nasi. Makannya Bapak? Uduk. Puri. Lain uduk mah ada daun salamnya. Oh, dimakan dah. Enggak, hanya makan daun salam orang PA namanya. Lain coba, Bapak liatin. Iya, Pak. Coba nih. Coba. Wah. Gila. Modalnya udah ada tuh. Masa iya jurus pakai ngentid lo? Kan Bapak yang ngajarin. Tapi ngentidnya ini membangunkan bulu roma. Jangan. Nggak boleh, Pak. Nggak boleh, dasar emaknya dongdot tadi. Coba Bapak lihat lagi. Iya, Pak. Ngentidnya ini membangunkan bulu roma. Diam. Diam, tenang. Tangan yang bang. Tangan pada keriting begini. Malu sih lagi kecil yang bedongnya pakai keraras. Orang bedong anak pakai kain jadi lempeng tangan anak. Bapak boleh megang tangan dulu dong. Boleh kali. Sedikit aja. Atuh Bapak manjak di mana senang no? Di dalam nggak boleh megang, di luar nggak boleh megang, mati Bapak bisa melotot. Boleh kali. Boleh kali. Boleh kali. Apa sih? Dikit. Boleh dikit. Nah. Pelitnya anaknya jatah. Ya. No, Bapak mau kencang-kencang. Ketek lu bos strawberry. Tarik. Coba nekerek. Nah, tangan bener tapi kaki kurang lebar. Lebarin, Pak. Tapi di situ ada barang terlarang loh. Kalau kepegang bagaimana, Bapak? Ada barang terlarang loh. Enggak. Enggak apa-apa. Apa-apa. 1, 2, 3. Kenapa itu? Oh, kampret kebakar. Kilo ada kampret di situ. Mungkin di situ ada sarangnya. Oh, belap kampret itu. Belap. Itu sebetulnya bukan sarang kampret. Apa? Sarang pahlawan dari Gua Selaro. Yang pakai helm itu. Kalau ditembak sama musuh ngumpet di situ. Betah dah tuh. Udah dah, nggak pulang-pulang dah. Tarik. Anggora. Iya, Pak. Bapak sekarang jadi tukang bisnis. Bapak tukang bisnis. Sebelum datang teman Bapak, Bapak ya? Mau ngambil meteran dulu. Oh iya, Pak. Ya. Ya. Ntar lu temuin teman Bapak. Iya, Pak. Bapak masuk dulu ya, dong. Pintunya dari bambu. Emang pakai helm apa emang, Dodo? Waduh, temennya banyak juga ya. Abang bawa teman. Roman-romannya sama ini rumahnya, Dok. Cuma gua bingung tadi ada orang di belakang ngikutin siapa ya? Siapa ya? Kum, Lam, Mim, Nun, Wow, Ha, Lam Alif. Ah, siapa lo? Jadi gua belajar alif-alifan. Lu siapa datang ke rumah tangga gua? Bolehkah aku bertanya kepadamu? Kamu nanya. Oh, tentu tidak. Ini berhasil. Ejok pegel linu nyeri otot dari cangkeng itulah obatnya. Lo nyari siapa kesini? Oh. Ya siapa namanya? Lo belum tahu siapa gua? Aduh jelas siapa dong. Lo dengerin gua punya pantun. Oh silakan. Taruh lilin di atas selap. Nih kenalin gua anak si Kilap. Anak si Kilap? Ya. Yang namanya si Mai Mai. Nama gua siapa? Anggora. Iya, dulu waktu kecil nama lu si Mai Mai. Terus? Begitu lu meriang terus, lu agak buduk diganti. Bener dong? Iya, jadi namanya Anggora. Gua mau meteran ini rencana. Meteran. Baru ngeliat gua meteran sekarung. Mau buat ngukur di Tenggulun. Di mana? Tenggulun. Tenggulun di mana, Dok? Tenggulun. Udah mah di Bulak Engkong. Saya Bang sampai. Mau siapa lo? Iya, sendiri. Lo ngutang kopi ki? Ngutang. Kalau dikasih bilangin bapak ntar warungnya gue dupakin. Nyalok ngutang. Ini anak abang yang si Anggora. Iya. Yang dulu waktu kecilnya saya pandiin, saya urusin. Susah dia ini lahirnya di sesar ini anak. Nah begitu kalau ada kopi. Iya. Minum. Itu kopi namanya kopi Torabika. Tak dulu dah. Gua mau terserang aja lah, pengen ngopi los gua mah. Apa di kudak? Woi, tangan anak gua mah rapi. Bukan begitu bang, itu di kudak saya ngeliat tadi di belakang habis ngudak ini. Kagak, itu anak gua mah pakainya sabun daya. Iya, ilah. Lupakan yang lain. Minum. Dah dulu. Gua, aduh. Dah. Nih, lo dulu minum dah. Gua jadi buat lo pula. Boleh ngutang itu, Per. Waduh, bentar hargain dong. Waduh, nggak. Kalau anak gua bolehnya nggak diminum, gua mampusin lo. Dia mah masih borok. Minum. Dulu, minum dulu nih. Gua minumnya ngadepnya kemana nih? Lu jangan kayak minum obat cacing. Bener enak kok. Iya. Rasa stroberi. Torabika. Sekali lagi ya. Bang, nggak diminum, Bang. Nggak diminum. Itu bibirnya basah. Ini bibir basah. Rasanya apa? Oh, rasanya udah rasa stroberi. Oh, iya. Iya, lu benahin dong. Iya, lu benahin ya. Begini, Per. Iya. Ini hari kita harus ngantor ke jembatan 5. Iya, betul. Ke rumahnya Cek Atau. Kemarin yang urusan kita sama temen-temen, kita mau damain. Ya? Ya, benar, Bang. Kita berangkat bareng ngantor. Berangkat sekarang, Bang, sama Abang. Anggora. Bapak mau pergi ngantor ke jembatan 5. Bang, Bapak mau ngantor? Iya. Pak. Kalau ada tamu bilangin Bapak lagi di jembatan 5. Iya. Oh iya. Pak. Bang bagi duit gua jajan, Bang. Kemarin Bapak udah kasih 70. Kasih, Bang, ada duit mah. Anak boros ini. Ya udah, itu kan panjar kemarin yang di Tenggulun. Gua sayang mana? Iya, itu panjar yang di Tenggulun itu dong. Iya, ilah. Iya. Itu 50, calon membagi duit anak nggak sayang-sayang. Ini Pak. Wih, iya, namanya gak calo, lu lagi torek. Iya, laku nggak? Kalau nggak laku lu geragot. Salaman, salim. No, aman, lu salim. Ayo, Cing. Ya, ntar dulu. Kayaknya gua ada kembalian beli bensin ini. Enggak, gua kembalian beli bensin ada kayaknya, Mai. Gua adanya di mana lu? Adanya di mana ya gua ya? Lu mah kagak naruh. Jangan, anak gua baru mangkat gede lah. Baru nemu jarum doang. Begitu udah gede gua kagak tahu barangnya, Dok. Kayak gimana? Iya, biarin. Kalau udah tahu repot lah. Berangkat ya. Ya lu masuk. Doain. Ragot tuh. Doain. Nah, anak gua. Iya. Emaknya mati dari umur 6 bulan. Gua takut dia ngayap. Gua kunci. Kunci, Bang. Ini saya bawa meteran. Kecepet. Ayo kita berangkat ya. Buat Neng Ani, Neng Kiki. Buat apa aja ini?